Moniram Rongphar pu abangphu sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso kekimpi patang pipedet. Pinpur me BJP asorkar nangcharilo pu pen keduk kelak heme jangre atum an tame mesen ahem dolong nangji pu mathapon pen India a Prime Minister Narendra Modi, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum ahin pen keduk kelak arat aphan PMAY-G ahemso keronpon padolo. Bonta penang an adim abangke ahemso kekimpi mate contractor kachekrong atum abang methang ale aphan chematharong ajok ahemso abang patang pipedet asonsi ke-ong. Sonthotsi lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Umlado Teron arong amekar Rani Singnarpi lapen Kaban Hansepi atum aphan kekimpi ahemso setame kekimpivek abangphu Moniram Rongphar abang patang pipedetsi tangka panglimjoi pusi hemso kelongvek abangpi atum pen than nangpachinidun. Sonsi alanglitum pen nangkethandun ateng ke tangka abang batai kethom an withdraw dun longlo. Bonta hemso abangke nonpu anta nangpatang pipedetlo. Laso ajok nelitum kedo kethak athai kavedet ajok nelitum ahem ting abansi chek pen hopsi chidip nangkoklo. La-anchot ta kalisi nelitum sangti thengpi kacheroi anam tangka setame nangpipo puta nonpu anta nangpipe pusi alanglitum pen nangpachinidun. Lasi lapuson abangphu atum aphan langding poma mate prapjin pen lahai asai pacheklempon thu poma. Lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Deputy Speaker Avijit Kro alanglitum pen ingsaiponji ma ingsaiponpe ma lake mo aporsi ethanpo. Toni, nang labangso hem kelongdun ke nanglimen pen ma mate anut kaprek amen pen? Nelimen pen asonlo seta apoisa keberdun abangke neli hemsor neli keso det mati. Amatsi la poisa ke-endun abangke dak neli hemsor si dunver le he. Oh, nanglimen abang koson ne? Nelimen ke Kaban Hansepi pu. Labangso hem nangkimpi ningkan ko-an bak dopo? Ningkan chuneng si kim lang. Komat abangphu tong nangkimpi ne? Kekim abang Moniram Rongphar. Asangti ta nelitum si kachivoklo. Anam longle. Arlong ta nelitum cheroi anam ta longle. Pen tin ta nelitum ahem chiphidaksi nelitum chidiplo. Anke la thengpi ai hui thengpi ke nelitum si cherot mandetlo. Bu poisa pipedetlo mati. Ke nelitum pinangkoklo kerot abang aphan. Keroi ta nang. Keroi ta methang si cheroilo. Nangli poisa ka-olaidun long ke batai ano ini nanglitum? Ka-olaidun ini hemsor si olaidun de. Batai an tong ka-olaidun long. Olaidun long abang batai sini batai pho, batai phli phlelo, olai thailo poisa abang avelo nangtum apoisa ke nanglut thailo pulo mati. Moniram abang pulo mati. An abangke avelo pulo anke ahem non abangke ahem abang tangtedet. Tangte laso aputhak nangli ahin pen kopisi puji la nangpatang? Puji ke nangpatang pinangpo pulo, dothai vedetlo ke ante. Nanglitum ahem ating si chidiplo he non abangke? Chidiplo lapu si phridaklo la ahem. Lasi dak dip detlo ke. Nangtum aphan poisa nangkehang mate lapu poisa nangkangthandun lapuson? Son ta dolo. Ko-an nangkangthandun ke? Neli chinine, neli hemsor si chinipo lake. Neli hemsor abang det mati. Laphan si nangtum van nangji. Lasi nangpaningje nangji apot le he. Olai ke halasi olai rong mati. Laso ahem ke nelimen pensi kekim dun. Nelimen abang koson ne? Nelimen ke Rani Singnarpi pu. Tangte labangso hem ningkan ko-an bak dolo? Laso ahem ke chuneng si kelong. Komat abangphu si nangkekimpi ne di? Nangkekimpi ke a-contract ma? Contract. Contract ke Moniram Rongphar. Tangte alangli nangchepatang lang pu ma nanglitum aphan nangkethan mate kopi? Alam nangchepatang lang pusi kipu, kipu seta patangtelo, poisa abang ke avepinlo, olai thailo, poisa ke. Tangte la non kachedip abangke? Non kachedip abangke dothai ave-ongsi la methang ating si hop ret retlo, hop chek cheklo. Thengpi pusitame theklongle, la abangke. Thengpi ta avelang, rot relang, thengpi ta ave, ting ta nangpipe, jat ta nangpipe. Poisa abang sop ulai thailo, inghap kirki abaha jat sop ta ulai thailo. Ulai thai ha abang si cho-etlo. Inghap ta avelang. Avelang, inghap ta avelang, khirki ta avelang, jat ta avelang. Athe la, kene la nangparponglo, la cement nangparponglo, la anchot vetlo. Jat api ta avelang. Tangte laso aputhak nangli ahin pen kopisi puji nangpatangpivek nangji pu? Nangpatangpivek nangji pu ajatlo, anke nelitum do athai ave sungpiklo. Non ta kaipho si hop chekchek je ho. Ajar bop ta kaiphong si chek ta kali. Mane nangpetangji pulo netum abangke nangpetang daprang mene pu amatsi do thai besi hala hem ban kaikai kehop ating abangsi phri dakdak si anke la kachidiplo. Anke chek ajar bop anta rire nangpetang daprang mene pusi kaipho si thupetpet si jarbop ta kaselam. Non ta meaning nangpluhuplo he amarlo. To non pu anta nangpatangpipedetlo. Non pu anta nangpatangpipedetlo jo. Alam petangji petangji pu amatsi petangtedetlo non anta. Anke poisa kachuneng pensi complete lo, ulai lirlo bang. Ko-anlo amount chini ma kadokave pangrumpet pen poisa ka-ulai tang ke? Ka-ulai tang abang he ephong jarsu ephong asap mati ka-ulai anke chichu chinidundedet. Batai ko-an nangli kedun long ke? Neli kedun long ma, neli kedun long ke batai phli pho bak dolo bon. Tangte laso aputhak Karbi Anglong kachari kethe keding, jasemet CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen dak local MAC Abhijit Kro aphan nangli ahin pen kopi choningri? Kechoningriji abang ke neli abang la hem abang nangpetangpivek nangpo jat abang lo. Hem abang nangpetang nangpo pu jat lo. Nangpetangpi asonte pulo neli matha abang mane do thai avedet mati. Methang akhi pen le chekimji, methang pen chepatangji ta poisa ave. Nat pen lo chepatangpo. Buthe abang nangrapji pulo, nangrap ahokji mene pu alam lo he. An lasi nangrap tangtang ke nangpetangpivek nangpo pu jat abang lo neli matha abang ke. Chok, chok.